Inyo kok baduo ya. Ado mepet nyo ni minta. Inyo bisiak-bisiak ya. Ado teh inyo bisiak-bisiak kok baduo ya. Oh, kan teh ini namo teh itu sudah bisiak. Abang kan. Tapi yang baduo. Urang bajadi-jadi sudah indak. Inyo minta banyak, ini ya. Bara katonyo tanam dah bara kita. Minta. Hah? Minta bara kato si Eno tu? Banyak. Iyo. Oh, inyo minta banyak kato si Eno. Minjam. Minjam itu tak pernah bayar. Indak lah. Inyo tu nak pinjam urang. Kecek si En daripado awak maminjam, minjam lagi, ya. Urusan dia lah, urusan si Bali tu jauh. Iyo, iyo, pokoknyo nak pinjam Singapura tu, hanya betul sampai tahu. Utangnyo pun tak pernah bayar, makonyo ini minta. Kok acok lo nyo minjam, tak bayar. Iyo, nan diminta piti pesanan lah ya. Indak, minta nak basiagak. Indak, maminjam kan banyak, nak diagiahnyo dah, tapi maminjam ya. Bantuak nan anu nan maminjam. Urang nan nak picayo, maminjam kan, kalau maminjam kan banyak, kalau ka diagiahnyo tu urang nan dari kepada urang nan lain. Jadi untuk melunasi utang, mana kan bisa diantar. Kadang ini pasrah, Pak, kan pasrah dengan utang tu kan. Ya, ado tanggalnyo, ado peraturannyo. Berarti lah resiko. agiahnyo tu lah. Ado nan mikir nak surang. Sadangkan sajuta se awak mambayar. Misal lansia. Kasihan untuk tu. Taruh lah, satu, satu tu. Bisa. Keturunan anak. Sesak napas. Aisyah. Apa Aisyah? Oi, angko di dapua tu dari sekali lah. Ari rayo nan ka bara, sudah goyang, nasi dah. Itu sangaja. Inyo kan pai kampung. Iyo, raja lah biasa. Beda, sangaja macam. Beda lah nyo dari kanduang. Nyo ndak dari rumah. Sisa tu kan lemah badan. Kadang tu je sendiri je lah. Sisa. Ndak. Saya pai ka Jambi, sisa yo. Kalau nyo tu kurang makan di rumah. Macam masaknyo siang. Jadi sebab makan siang, banyak siang. Kalau makan tu lah, kalau makan siang, makan tu. Sambal lado jo ayam aposnyo, ayam sambal lado, tu talua dadar, sayua. Kalau ado sapi, oke. Anak dek ai, dia tadi dah, sudah ambil. Dek ai no, Mak Datuk. Dek ai kipak dah. Ini tu dari Padang tu, yo. Si di rumah. Kan di rumah. Dia kan di rumah. Nah, lah SDN, nah, lah karajo tu, itu kan politik. Itu dah si Daniel tu. Daniel siapa? Hah? Siapa si Daniel? Kan ada yang Jepang dan si Daniel, dah karajo. Ini, ini. Si Daniel tu si Reza namanya. Si Reza. Si Daniel. Si Reza. Ado si Daniel dah. Wah, menang anak panahnya si Daniel. Kasih anak mau si Reza. Samo urang suka samo jo ni dia. Salah anak bujang. Banyak di. Karena dia menghormati urang, sudah. Nanya bawan. Eh, kamak ka lalu, amari ka macetnyo, sampai ka Mak, sudah tu kadang ya, Mak. Anak ka macet, anak. Eh, kadang Mak Dang tu semua kadang Mak Isa. Ayo, Mak Dang ni mau angsenyo. Kalau salah, kalau salah, ketinggalan dia salah ya. Aduh, nasi bucek, tah, tah, tah. Tak ada uang 1.000 tu. Langsung cubo dia no, ya. Memang 1.000. Cepet, cepet tu lah. Salah, salah, salah. Eh, cek, dah. Eh, ada wik jasa. Ada wik jasa. Tibo di Padang Lua. Padang Lua. Tibo di Padang Lua. Hah? Padang Lua. Tibo di Padang Lua. Bininyo guru. Samo kah? Acara. Hah? Hidayat Koka. Banyak nama sebenarnya lah. Mangirim satu JP. Ado ka masjid tu mah, dek, masjid nan dakek anu tu, dek. Dek. Tu malu tu nyo. Si Andi nampak, ya. Tahu ka indak? Dia kan sama mama. surang. Cok ka mandi tu ah. Kalau di Cimena lah namonyo tu sampah, sampah rasa apaan. Yo tu mandi mancing, yang kok mandi tu baru mandi, jadi buat tu buka gaya. Mangecek tu manjijik-jijik urang ko, ha, apaan. Tu mangaletik-letik ko. Tu apo, mato, ah. Bulek-bulek, mangering-ngering, tu datang. Ica. Aisyah, bagaimana Ica? Alah lah, Ica. Mana makan ni? Kalau tampek Nemi ko, mungkin malangek ko, ya. Antah, beko dapek aia zam-zam tu. Apa tu? Kalau nak ado kios lambuang. Semi tu pasti ado. Nak Nemi tu ya, nak masak. Sawah soto. Masak-masak lagi untuak inyo. Kalau nak macet. Indak, nak pai lah awak biaso pai. Iyo, nan jaleh awak kan pai, nan awak makan. Sudah makan, alhamdulillah. Tambah daso nah, nak awak pai ko, ah. Bariak, gitu, batu, sakai anu, yo. Salah di jalan, sakai sari, yo, lah makan ayam. Kadang-kadang. Padahal sama ngadonyo, yo, sama ngadonyo. Tapi kadang. Iyo. Yang, tapi kadang waktu Tabek tu. Iyo, kan. Tahu aja ya, nak cari urang. Sama urang aja nasi karang. Sama lado, sama lado giniang, tiganya sama. Iya, kan anu. Oh, pas lalu sampai ka Maninjau tu ya? Iyo. Ado tu, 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 apo, sampai ka suduik nagari. Sungai Tanang, Sungai Landia. Sungai Landia. Iya, Ti. Iya. Oh, tapi anak muda, ambil gadang. Oi, kan bisa dek makan. Bisa, kan ada nagari dah. Ah, tekan tu, ah. Bisa dikacak-kacak, be, kalau diajak makan. Tu laki tu. Be. Yang tu lah motor pan. Nah, kado sa lalu ko dah, ka Lurah Aia Kalek, singgah tampek si Ade Siko. Kawan Uda. Tak bisa deh, be. Sajo ah belok kali tu, tak? Hah? Sajo ah belok kali tu, ya? Iyo. Kalua di Padang Lua gitu. Ya. Ke rumah gadang, rumah saiso, rumah tanah. Kalau Singapura banyak tu bayar. Sanang tak tu, Bang? Patut ya, apa yang namanya, erat, erat. Bakandang, bakandang tu sehat badan kita. Bakandang tu sehat. Atu. Ya, kalau makan di luar. Dia tu, cili ayam di bawah. Takuik, Wak, baiga. Sampai daerah tu, dia sajak sirian takuik tu, ya. Pernah lah iduak tiok rayo. Anaknyo sia? Hah? Anaknyo kan jo mingguannyo. Iyo. Ini lah, oh. Ndak, mingguannyo. Saman Barat situ tu, be. Anak itu di sini lagi. Saman Barat situ ya. Timur. Ayo, Barat. Barat. Ica. Ica. Kalian Ica. Lengah-lengah lah, siap. Sakik no, dari sekolah ya. Wah, tu. Dah sakik, dah capek. Iyo, dakek lah tibo suak, Pak. Lengah-lengah lah, Wah, Ica. Masajik ko kan? Kan? Nakal. Siwan pandai bahaso Singgalang, yo. Ai lah, lamo di Singgalang lah bahaso Singgalang. Mana abinya? Pandang babi. Barabe. Nakal. Nakal. Siap. Siap, siap menghadapi. Itu kok bisa. Ada lagi siap. Toko yang babi. Dia nak ada bismillah ni. Lah, ado ayam kustinyo. Ndak, si gila kok lai bagak lo mambaliak inyo, urang kan dari anyang-anyang, tu mako jo anu. Ndak, ndak ado, ndak, memang kali bali tiket. Anyang-anyang. Ini tak, si gila mau es krim. Kawan seumuran nak buatnyo. Si Razak tadi. Iya, anu tu menyelamatkan diri. Kaki dia ke mano, wai? Ndak. Oh, lai di anu apa, buah? Pansiangan. Iyo, itu aja doh. Bantuak anak silis. Kakinyo anu, tangannyo anu, dia lah. Kiper. Mengalah, Bang. Kalau lah pai sisan di kampuang, makanya ka pai anak. Itu tingga rumah mereka, yo. Aduh. Apa tingga rumah? Ada gigi dek tangan dek. Au. Itu anak-anak yang mau dia kebayang, ya. Itu kan ujang mah badan. Dia bahasa lo, tapi, oh, Bang, lari, ya. Tanah itu di bawah, ya. Giginyo ka tangan, Bang. Sekolah tu urang siko. Nanti dibuka dia, anu, ya. Iksan. Kadang ibu pun coba. Laki mai SMA-nyo ni, Mita. Cian. SMA mano? Tapi si Roza tu memang agak jago. Ndak tahu kita ka dalam tu. Kamu pun tak ada. Lah samo nak. Pacaknyo mangadu ka TI, eh. Yo, rupanya lah. Misalnyo jo ayah gitu. Ayah itu namo berang. Eh, kalau gua mau tanya, gua. Hah? Banyak gua. Oh. Eh, tu ah. Dari mana tu? Dari Bengkulu tu ah. Duduak situ. Tapi awak lewat siko pulang ko. Ndak ibo lo, ndak awak biaso ka situ, nak. Kalau lapeh, kau nak, ah, lapeh, bos bayar. Kecek awak. Indak, indak, nyo sikali tu macam tu. Maknyo Bu Tinggi adalah konsumsi awak. Jadi pandai nan urang. Tu mah si Mil lah mantiak. Indak tarindak nyo Bu Tinggi, yo, si Mil. Tegas si Mil dia ni minta. Nak makan, nak makan pisang. Indak, urang tu baa, si Tini tu sipaiknyo bantuak tu, ya. Indak, indak, bukan. Anu dulu, basamo, ya, nama banyak suaro. Yo tu bantuak anu tu kan, kan bagaknyo tu. Kami lah sapakaik di Medan sadonyo, baso lawan bantuak. Ndak sasagan gai nyo doh, eh. Lah jaleh, oh, pangulu dinyo. Padahal urang mangegek kecek angku tu, kan pegang angku tu mako ndak manggunting, bergunting kan. Angku tu, ah, waktu nyo ini jo baru dari kecek nyo baru tu. Awak ko bukan marak rabuik bantuak itu doh. Sesuai jo aturan sado lah, sadangkan angku tu, ah, mangecek, ah, baru tu mangapa. Yang masuk anak Sinar Pak Tasya, anak Sinar. Anggapanyo? Iyo, baso. Masih sesuai lah jadi si Tini tu. Si Tini tu nyo dah dakek je nyo. Memang yo dakek tu sarumah. Awak memang dakek. Abah tu awak dakek, dakek awak kalau pasti. Sudah sampai.